El aire húmedo de la noche tecamaquense se colaba por las rendijas de las ventanas de la vecindad, cargado con el aroma a tierra mojada y un susurro inquietante. Doña Emilia, la más vieja de la cuadra, aseguraba que era la Llorona, vagando en busca de sus hijos perdidos. Los niños, naturalmente, se burlaban, hasta que las cosas empezaron a cambiar. Primero fueron los llantos, un lamento desgarrador, que resonaba en la oscuridad. Parecía provenir de las alcantarillas, un sonido que helaba la sangre y erizaba la piel. Algunos vecinos, los más valientes o los más borrachos, se atrevían a asomarse, pero solo encontraban la negrura de la noche y el silencio sepulcral que seguía al llanto. Luego, las cosas empezaron a desaparecer. Una bicicleta aquí, un par de zapatos allá, cosas pequeñas, insignificantes, pero que sembraban la semilla del miedo en los corazones de los habitantes de la vecindad. Doña Emilia decía que la Llorona se las llevaba, como ofrenda a sus hijos. Una noche, la pequeña Lupita, de apenas 5 años, desapareció. Su cama estaba vacía, solo la cobija arrugada y un silencio aterrador en su lugar. La búsqueda fue frenética, desesperada. Las linternas iluminaban las sombras, los gritos de los padres rompían la noche, pero Lupita no estaba. Al amanecer, encontraron una sola prenda de Lupita, un pequeño vestido blanco, empapado en el rocío de la madrugada, cerca de la alcantarilla. El llanto de la Llorona, esa noche, fue más intenso, más desgarrador que nunca. Desde entonces, la vecindad se quedó en silencio. El miedo, palpable como la humedad nocturna, se había instalado para siempre. La Llorona, al parecer, había encontrado lo que buscaba, y nadie se atrevía a desafiarla. Nadie, excepto doña Emilia, quien, con los ojos llenos de una tristeza profunda, continuaba escuchando el llanto, un llanto que, con el tiempo, se convirtió en un susurro que solo ella podía oír, un susurro que le recordaba que la Llorona siempre está cerca, esperando. Me llamo Ricardo, y manejo un taxi en Tecámac. Llevo años haciendo esto, he visto de todo, pero nada se compara a la noche que conocí a la Llorona. Era una noche oscura y lluviosa, de esas que te calan hasta los huesos. Estaba casi terminando mi jornada cuando vi a una mujer parada bajo un farol, envuelta en una larga capa negra. La lluvia la empapaba, pero parecía no notarlo. Se veía desolada. Me hizo una seña y, sin pensarlo mucho, me detuve. Necesitaba el dinero, y además, tenía un presentimiento extraño. Cuando se subió, sentí un escalofrío que recorrió mi espalda. Olía a tierra mojada y a algo más, a algo agrio y fétido, como a muerte. Su rostro estaba oculto bajo la capucha, pero pude notar la humedad de sus cabellos y sus manos, frías como el hielo. No dijo su destino, solo me indicó que la llevara donde ella supiera. Eso me inquietó, pero seguí manejando. En el camino, empezó a escucharse un llanto, un lamento desgarrador que parecía provenir del asiento trasero. Al principio pensé que era la radio, pero luego me di cuenta de que no estaba encendida. El llanto se intensificó, un gemido doloroso que me heló la sangre. Miré por el espejo retrovisor, esperando ver a un niño o algo similar, pero solo sexta la capa negra, inmóvil. El llanto provenía de ella, de su interior, como si su alma misma estuviera desgarrada por el dolor. El taxi parecía inundarse de una tristeza profunda, un vacío que me oprimía el pecho. De repente, la mujer se quitó la capucha. Su rostro era hermoso, de una belleza sobrenatural, pero sus ojos estaban vacíos, sin vida, y de ellos brotaban lágrimas de un color oscuro, casi negro. En ese momento, supe quién era, la Llorona. No grité, no me asusté,
Sentí un extraño terror, pero también una profunda compasión. Su dolor era palpable, un peso que me aplastaba. Seguí manejando, en silencio, acompañando su llanto. El taxi parecía flotar, desplazándose sin rumbo, guiado por el dolor de esa alma perdida. Después de lo que pareció una eternidad, el llanto cesó, la llorona se desvaneció, como si se disolviera en el aire. Cuando miré por el espejo, solo quedaba la humedad de su presencia y un profundo vacío en el asiento trasero. Desde esa noche, nunca más he vuelto a ver a la llorona, pero su llanto, su dolor, sigue resonando en mi memoria, un eco que me persigue en cada noche oscura y lluviosa, y cada vez que veo una mujer bajo un farol, en una noche como esa, me estremezco. Yo iba camino a casa con mi amiga Lilia cuando se nos acercó una mujer. Llevaba un vestido largo y oscuro, empapado por la lluvia que caía a cántaros en Tecámac esa noche. Su rostro, pálido y demacrado, estaba oculto bajo una capucha, pero sus ojos, oscuros y hundidos, nos miraron con una intensidad escalofriante. Nos quedamos paralizadas. El miedo nos heló la sangre. Sin preámbulo, la mujer habló. Su voz un susurro áspero que parecía raspar contra la noche. Si no me ayudan a buscar a mis hijos, me los llevaré. La forma en que lo dijo, la amenaza velada en su tono, nos paralizó. No era una petición, era una advertencia. Lilia, siempre la más valiente de las dos, intentó hablar, pero solo logró un balbuceo. Yo, presa del pánico, solo podía tragar saliva. La mujer se acercó más. La lluvia caía sobre nosotras, mezclándose con las lágrimas que empezaban a brotar en mis ojos. Su olor, a tierra mojada y a algo más, a algo fétido y antiguo, nos invadió. No pudimos decir nada. El miedo nos había paralizado. La mujer nos observó por un momento, como si leyera nuestros pensamientos, antes de dar media vuelta y desaparecer entre la oscuridad de las calles de Tecámac. El silencio que siguió a su partida fue más aterrador que su presencia. Caminamos en silencio. El miedo nos unía. No hablamos de lo sucedido hasta llegar a la puerta de mi casa. Mientras subía las escaleras, escuché el eco de su voz en mi mente: si no me ayudan a buscar a mis hijos, me los llevaré. Esa noche no pude dormir. Cada ruido, cada susurro, me recordaba a la mujer y a su escalofriante advertencia. Y aunque pasaron los días, la imagen de sus ojos, oscuros y vacíos, sigue grabada en mi memoria, un recuerdo que me persigue en cada noche oscura y lluviosa. Habría sido la Llorona, nunca lo sabré con certeza, pero la duda, el terror latente, permanece. Me llamo Raula, y esta es mi historia. Vivo en una pequeña casa en Tecámac, una casa vieja, con ventanas que crujen con el viento y paredes que susurran secretos. Siempre he sido una persona escéptica, no creo en fantasmas ni en leyendas, pero lo que he vivido me ha hecho dudar de mi propia incredulidad. Empezó hace unos meses, noches de insomnio, interrumpidas por un llanto que parecía provenir del exterior, un llanto desgarrador, un lamento que helaba la sangre, que se colaba por las rendijas de mis ventanas. Al principio, lo atribuía a los perros de la calle, o al viento que silbaba entre los árboles, pero el llanto persistía, noche tras noche, con una intensidad que me dejaba sin aliento. Una noche, decidí investigar. Me armé de valor, encendí una vela y me acerqué cautelosamente a la ventana de mi habitación. La lluvia golpeaba contra el cristal, y el viento aullaba como un animal salvaje. De repente, entre las ráfagas de viento y la lluvia, la vi. Era una figura encapuchada, envuelta en una larga capa negra, su rostro oculto en las sombras. Su llanto era desgarrador, un lamento que resonaba en la noche, llenando mi habitación de un terror profundo. La vi por la ventana,
su rostro apenas visible entre la lluvia y la oscuridad, sus ojos, dos puntos negros que me miraban fijamente. Intenté gritar, pero mi voz se perdió en mi garganta. La figura se acercó a la ventana, su rostro se asomó entre las gotas de lluvia, y vi su rostro, un rostro hermoso, de una belleza sobrenatural, pero devastado por el dolor, los ojos llenos de lágrimas. Era la Llorona. No sé cuánto tiempo permaneció allí, pero el tiempo pareció detenerse, el terror me paralizó, un miedo atroz que me dejó sin aliento. Cuando finalmente desapareció, me desplomé al suelo, exhausta y temblorosa. Desde entonces, el llanto ha cesado, pero cada noche, cuando la lluvia golpea contra mis ventanas, siento un escalofrío recorriendo mi espalda, sé que ella está ahí fuera, en la oscuridad, esperando. Y aunque trato de convencerme de que todo fue un sueño, la imagen de sus ojos, oscuros y llenos de dolor, sigue grabada en mi mente, un recuerdo que me persigue en cada noche oscura y lluviosa. La Llorona, la he visto, y sé que su historia es real. Mi abuelita, que ya descansa en paz, me contaba historias de la Llorona desde que era niña, historias que, en su momento, me parecían simples cuentos para asustar, hasta que pasó lo de mi primito, Santiaguito. Santiaguito tenía apenas 5 años, ojos brillantes y una sonrisa traviesa que iluminaba cualquier habitación. Vivíamos en Tecámac, cerca de un pequeño arroyo que, según mi abuelita, era un lugar frecuentado por la Llorona. Ella siempre nos advertía que no nos acercáramos después del anochecer. Una tarde, Santiaguito desapareció, lo buscamos por todas partes, gritando su nombre hasta que nuestras voces se volvieron roncas. La angustia se apoderó de toda la familia, la búsqueda se extendió hasta la noche, iluminada por las linternas que parecían bailar con las sombras. Fue mi abuelita quien, con los ojos llenos de lágrimas y un miedo profundo en su mirada, nos contó lo que había sucedido. Dijo que lo había visto, que lo vio cerca del arroyo, jugando despreocupadamente, hasta que escuchó el llanto de la Llorona, un llanto desgarrador, que resonaba en la noche, llenando el aire de un terror palpable. Mi abuelita dijo que vio a la Llorona, una figura envuelta en una larga capa negra, sus ojos oscuros y vacíos, sus manos extendidas hacia Santiaguito. Intentó gritar, pero su voz se quebró en un susurro. Cuando finalmente recobró el aliento, Santiaguito había desaparecido. Nunca encontramos a Santiaguito. Su ausencia dejó un vacío en nuestras vidas, un dolor profundo que aún hoy perdura. Mi abuelita, en sus últimos días, me confesó que nunca había creído realmente en la Llorona, hasta que vio con sus propios ojos cómo se llevaba a su nieto. La Llorona, para mi familia, dejó de ser una leyenda, se convirtió en una tragedia, en el recuerdo imborrable de una noche oscura y lluviosa, en la que el llanto de la Llorona se llevó a mi pequeño primito, y aunque han pasado años, aún puedo escuchar ese llanto en mis sueños, un eco que me recuerda la terrible verdad que mi abuelita me contó. Yo vivía en Tultepec, en una casa cerca del camino a Rancho Viejo. Te cuento mi historia. Fue hace 3 años. Me llamo Sebastián, y aún ahora, al recordar esa noche, se me eriza la piel. Era una noche oscura y lluviosa, de esas que te calan hasta los huesos. Había salido a comprar algo a la tienda, y regresaba a casa por el camino a Rancho Viejo, un camino solitario que, según decían los vecinos, era frecuentado por la Llorona. Siempre había escuchado las historias, pero nunca las había creído del todo. Hasta esa noche, el viento aullaba entre los árboles, la lluvia caía con furia, y el camino se veía apenas iluminado por el tenue resplandor de la luna. De repente, escuché un llanto desgarrador, un lamento que parecía provenir de la oscuridad. Al principio, pensé que era el viento, o algún animal perdido,
pero el llanto se intensificó, se volvió más cercano, más real. Aceleré el paso, el miedo empezaba a apoderarse de mí, el llanto se mezclaba con el sonido de la lluvia, creando una atmósfera de terror que me helaba la sangre. Entonces, la vi. Era una figura encapuchada, envuelta en una larga capa negra, que se movía entre los árboles, como una sombra fantasmal. Su llanto era desgarrador, un lamento que parecía sacudir la misma tierra. Su rostro estaba oculto, pero pude ver sus ojos, dos puntos negros que me miraban fijamente. Era la Llorona. No grité. No pude gritar. El terror me paralizó. Seguí caminando, con el corazón latiendo como un tambor, hasta que la figura desapareció entre la oscuridad. Cuando llegué a casa, temblaba de miedo, no podía creer lo que había visto. Desde esa noche, evito pasar por ese camino después del anochecer. La imagen de la Llorona, su llanto desgarrador, sigue grabada en mi memoria, un recuerdo que me persigue en cada noche oscura y lluviosa. La Llorona es real, al menos para mí, y sé que, en algún lugar de ese camino solitario, su llanto continúa resonando en la noche. El aire estaba pesado, cargado de una humedad que presagiaba tormenta. Era un día como cualquier otro en Coacalco, hasta que se escuchó el llanto, un llanto que no era el de un niño perdido, ni el de una mujer afligida, sino un lamento desgarrador, un gemido que parecía rasgar el tejido mismo del cielo, el llanto de la Llorona. La gente salió a las calles, con la piel erizada y los ojos llenos de miedo. El sonido, un eco que resonaba entre las casas, parecía provenir de todas partes y de ninguna a la vez. Los niños se aferraban a sus madres, los perros aullaban y un silencio expectante se cernía sobre el pueblo. Algunos se refugiaron en sus casas, tapando sus oídos para evitar escuchar aquel lamento que se clavaba en el alma. Otros, impulsados por la curiosidad o por un extraño sentido de fatalidad, salieron a buscar el origen del llanto. Las calles de Coacalco, normalmente bulliciosas, estaban desiertas, solo el viento, cómplice de la tragedia, susurraba entre las hojas de los árboles, acompañando el llanto que resonaba con una intensidad escalofriante. El sonido parecía rebotar en las paredes de los edificios modernos, creando un efecto aún más inquietante que en las casas de adobe de un pueblo más antiguo. El llanto se intensificó, se volvió más cercano, más penetrante. Parecía que la Llorona estaba en todas partes, una presencia invisible que se colaba en las casas, en los corazones. La sensación de terror era palpable, un peso que oprimía el pecho, un vacío que se extendía por todo Coacalco. Incluso el tráfico habitual parecía haberse detenido, sumido en un silencio inusual y aterrador. De pronto, tan repentino como había comenzado, el llanto cesó. Un silencio sepulcral cayó sobre Coacalco, un silencio más aterrador que el llanto mismo. La gente permaneció en sus casas, con el corazón latiendo con fuerza, esperando, temiendo que el llanto volviera a resonar en la noche. Algunos dicen que la Llorona se llevó a alguien esa noche, otros, que solo fue una advertencia, pero todos recuerdan el día en que se escuchó su llanto, un día que quedó grabado en la memoria de Coacalco, como un eco de dolor que perdura en el tiempo, un día que nadie olvidará, un día que cambió la percepción del tranquilo Coacalco para siempre. El aire nocturno en el centro histórico de Puebla cargaba una humedad pesada, propia de las noches de agosto. El aroma a chiles en nogada de los puestos ambulantes competía con el olor a piedra volcánica húmeda de las calles empedradas. De pronto, un viento helado me heló la sangre. No era el viento común de la noche, este traía consigo un lamento desgarrador, un llanto que parecía rasgar el tejido mismo del cielo. Miré hacia la plaza de armas, casi desierta a esa hora. La única luz provenía de mi puesto de esquites, iluminando los granos de elote brillantes bajo la luz tenue.
Y entonces la vi, una figura encapotada, envuelta en una neblina grisácea, se acercaba lentamente entre las sombras de los portales. Su llanto era aún más intenso, un sonido que resonaba en mis huesos, un eco de dolor antiguo. Sus ojos, cuando la neblina se disipó un instante, brillaban con una luz fantasmal. No eran ojos humanos, sino dos abismos de sufrimiento. Sentí un escalofrío que recorrió mi columna vertebral. Sabía quién era. La Llorona. Se detuvo frente a mi puesto, su llanto disminuyendo a un susurro gutural. No me pidió esquites, ni dinero, ni nada material. Solo miraba, con una tristeza infinita, como si buscara algo perdido, algo que nunca podría encontrar. Su mirada me perforó el alma, un vacío inmenso que me dejó sin aliento. La imagen de la fuente de los sapos, normalmente alegre, se veía ahora siniestra bajo la luz fantasmal. Permaneció así por un largo rato, hasta que el viento volvió a soplar, más fuerte esta vez, llevándose consigo la figura espectral. El llanto se desvaneció lentamente, dejando tras de sí un silencio sepulcral, más inquietante que el lamento mismo. Desde entonces, cada noche, antes de cerrar mi puesto, dejo una porción de esquites a un lado, una ofrenda a la Llorona, una pequeña muestra de compasión para un alma en pena. Nunca más la he visto, pero el recuerdo de su llanto, de su infinita tristeza, me acompaña cada noche, un recordatorio de las historias que se esconden en las sombras de Puebla. El sueño comenzó con la quietud de una noche estrellada. Me encontraba en un campo de maíz, alto y denso, el aire cargado con el dulce aroma de los granos maduros. La luna, una moneda de plata, colgaba en el cielo oscuro. Sentía una paz profunda, una tranquilidad que rara vez experimento en mi vida despierta, pero la paz se rompió con un sonido, un lamento, agudo y desgarrador, que resonaba entre las hojas de maíz. No era el llanto suave y triste de la Llorona que se cuenta en las leyendas, este era un grito desquiciado, un torbellino de dolor y locura. Me adentré en el campo, siguiendo el sonido. La luna se ocultó tras una nube, sumiendo todo en una oscuridad casi total. El llanto se intensificó, más cercano ahora, más aterrador, y entonces la vi. No era la imagen clásica de la Llorona, la mujer elegante y desolada. Esta era una figura deforme, sus ropas rasgadas y sucias, su cabello enmarañado y lleno de hojas secas, sus ojos, hundidos en sus cuencas, brillaban con una luz enfermiza, una locura desatada. Su llanto era un torrente de desesperación, un grito que parecía venir del mismísimo infierno. Se abalanzó sobre mí, sus manos como garras, sus uñas largas y afiladas. Sentí un escalofrío de terror que me paralizó. Intentaba gritar, pero mi voz se perdía en el lamento de la Llorona loca. Luchaba contra ella, pero era como luchar contra el viento. Su fuerza era sobrehumana, su locura contagiosa. Sentí que me absorbía, que me arrastraba hacia un abismo de desesperación y terror. De pronto, desperté, jadeando, el corazón latiendo con fuerza en mi pecho. El sudor frío empapaba mi ropa. La imagen de la Llorona loca, su llanto desquiciado, aún resonaba en mi mente. Nunca había experimentado un terror tan profundo, tan visceral. La calma de la noche estrellada del sueño se había transformado en la pesadilla de una Llorona desquiciada, un reflejo quizás, de mis propias angustias y miedos ocultos. Desde entonces, la quietud de la noche me resulta inquietante, esperando que el sueño no vuelva a repetirse. El pozo estaba seco, una boca negra y profunda en la tierra agrietada. Nadie se atrevía a acercarse, no desde que comenzaron los rumores. Decían que en las noches sin luna, un lamento desgarrador emergía de sus profundidades, un llanto que helaba la sangre, el llanto de la Llorona. Esa noche, la luna se ocultaba tras un velo de nubes negras.
dejando la campiña sumida en una oscuridad casi palpable. Yo, imprudente y desafiando las advertencias de los lugareños, me acercaba al pozo, necesitaba agua para mi ganado, y el pozo más cercano estaba, demasiado lejos. Un viento helado me rozó la cara, el aire se volvió denso, pesado, cargado de un olor fétido a tierra húmeda y algo más, algo nauseabundo, como a carne en descomposición. El lamento comenzó, débil al principio, como un susurro que se deslizaba entre las piedras, luego, se intensificó, un grito desgarrador que resonaba en mis oídos, en mis huesos. De las profundidades del pozo, emergió una mano, no era una mano humana, era larga, huesuda, con dedos retorcidos y uñas largas y afiladas como cuchillas. La piel era de un color verdoso, como si estuviera podrida. La mano se aferró al borde del pozo, arrastrando tras de sí un brazo igualmente deforme, luego un torso. La Llorona salió del pozo, no como la figura elegante de las leyendas, sino como un espectro horrendo. Su piel era una máscara de putrefacción, sus ojos dos pozos de oscuridad absoluta, sus ropas, si es que se podían llamar así, eran jirones de tela podrida que apenas cubrían su cuerpo esquelético. Su llanto era un torrente de odio puro, un grito de venganza que rasgaba el silencio de la noche. No era un llanto de tristeza, sino de rabia, de una sed insaciable de venganza. Sus ojos, esos pozos de oscuridad, se fijaron en mí, se abalanzó, rápida como una sombra, sus manos en garras buscando mi carne. Sentí un terror paralizante, corrí, huí con todas mis fuerzas, el lamento de la Llorona persiguiéndome, como una maldición, el sonido de sus pasos tras de mí, el sonido de sus uñas arañando la tierra, se grabaron en mi memoria para siempre. No sé cuánto tiempo corrí, solo sé que cuando el sol comenzó a asomar, el lamento cesó, el terror, sin embargo, permaneció, un frío que se anida en el alma, un recuerdo imborrable de la noche en que la Llorona salió del pozo para llevarse mi alma. Vivía cerca de las vías del tren en Tultitlán, un lugar donde el ruido ensordecedor de los trenes y el viento que silbaba entre los vagones eran la banda sonora de mi vida. Mi hijo, pequeño y risueño, era mi mundo. Nunca imaginé que la tranquilidad de mi hogar se vería interrumpida por la locura de la Llorona. Comenzó con susurros, al principio, solo eran sonidos indistintos que se colaban por las ventanas abiertas, sonidos que atribuía al viento o al traqueteo de los trenes, pero luego, los susurros se convirtieron en lamentos, lamentos que se intensificaban cada noche, cada vez más cercanos, más penetrantes. Una noche, mientras dormía, la sentí, una presencia fría, una sombra que se deslizaba por mi habitación. Me desperté con un grito ahogado, mi hijo llorando en su cuna, y entonces la vi, parada al pie de la cama, una figura deforme y desgreñada, con los ojos inyectados en sangre. Era la Llorona, pero no la Llorona de las leyendas, sino una versión retorcida, una criatura de locura pura. Su llanto era un alarido desgarrador, lleno de un odio visceral, pero lo que más me aterrorizó fue lo que gritaba entre sus lamentos: ese niño es mío, es mi hijo, se lo voy a llevar. Desde entonces, su presencia se hizo constante, la veía en los espejos, en las sombras, en los reflejos de los rieles del tren. Sus lamentos se mezclaban con el silbido del viento y el traqueteo de los trenes, creando una sinfonía de terror que me perseguía día y noche, y siempre, su grito: ese niño es mío. Su locura se intensificaba con cada día que pasaba, sus visitas nocturnas se volvieron más frecuentes, más agresivas. Intentaba arrebatarme a mi hijo, sus garras arañando la puerta de su habitación, sus lamentos desgarrando la noche. Me sentía atrapada en una pesadilla sin fin, donde la línea entre la realidad y la locura se desvanecía. El miedo se había apoderado de mí,
un miedo que me consumía lentamente. Ya no dormía, ya no comía, solo vivía con el terror constante de que la Llorona, en su locura, se llevaría a mi hijo. La Llorona, que creía que mi hijo era suyo, y que haría cualquier cosa para recuperarlo. Yo era un productor de videos para una reconocida plataforma, una labor que me apasionaba por la adrenalina y la creatividad que demandaba. Estábamos inmersos en la filmación de una película de La Llorona, un proyecto ambicioso que buscaba darle un giro fresco al mito clásico. El set era un torbellino de cables, luces, maquillaje y talento, un caos organizado que amaba con locura. Al salir del set, exhaustos pero eufóricos, decidimos ir a comer algo para celebrar un día productivo. Entre trajes de época y risas desbordantes, nos dirigimos al restaurante más cercano. La noche nos envolvió con su manto estrellado, creando un ambiente bohemio y relajado. De repente, en medio de la conversación banal, una mujer irrumpió en nuestra burbuja. Era una figura de belleza inusual, casi irreal. Su piel era tan blanca como la luna, sus ojos dos pozos profundos y misteriosos, y su cabello negro como la noche caía en cascadas sobre sus hombros. Llevaba un vestido blanco vaporoso que parecía flotar a su alrededor, dándole un aura etérea. No se parecía en nada a la Llorona que habíamos estado recreando en el septiembre. No había rostro desfigurado por el dolor, ni ropas rasgadas por la angustia. Esta mujer emanaba una serenidad inquietante, una calma que contrastaba con la leyenda que conocíamos. Supimos que era ella cuando el aire se enfrió de golpe, no un frío normal, sino un frío que calaba los huesos, un frío que parecía emanar de su propia presencia. Las luces del restaurante parpadearon, amenazando consumirnos en la oscuridad, y entonces, la escuchamos. No era un llanto desgarrador, ni un lamento aterrador. Era una melodía suave, hipnótica, una nana antigua que parecía invocar recuerdos olvidados, pero en esa melodía, en esa aparente dulzura, se escondía un dolor profundo, una tristeza infinita que nos heló la sangre. Esa melodía, esa nana espectral, era la verdadera voz de la Llorona. El pueblo de San Miguel de Allende susurraba leyendas sobre el Charro Negro, un joven arrogante y temerario que se jactaba de haber desafiado a la mismísima Llorona. Decían que su valentía era una máscara para ocultar un profundo vacío, una sed insaciable de probar su coraje, incluso ante la muerte, y la noche del Día de Muertos, su osadía lo llevaría al límite. El Charro Negro, ataviado con su traje de charro negro, sombrero de ala ancha y espuelas relucientes, se plantó frente al viejo cementerio, donde la Llorona se manifestaba con mayor frecuencia. Llevaba consigo una botella de tequila, un puñal de obsidiana y una sonrisa burlona en los labios. Llorona, cobarde, gritó, su voz resonando entre las tumbas, si eres tan poderosa, ven a enfrentarme. El viento silbó entre los cipreses, respondiendo a su reto con un susurro siniestro. Un silencio sepulcral cayó sobre el cementerio. El Charro Negro, emborrachándose con su tequila, empezó a reírse, convencido de su victoria. Pero el silencio era más aterrador que cualquier grito. De pronto, un lamento desgarrador resonó en la noche. No era el llanto común de la Llorona, sino un grito de rabia, de dolor puro e incontenible. El suelo tembló bajo sus pies, y una niebla fría y espesa lo envolvió. Una figura emergió de la niebla, pero no era la mujer desconsolada de las leyendas. Era una criatura deforme, su rostro una máscara de horror, sus ojos dos pozos de oscuridad, sus ropas estaban desgarradas, revelando una carne putrefacta. Era la Llorona, pero una Llorona retorcida por la ira, amplificada por el desafío del Charro Negro. El Charro Negro, a pesar de su valentía inicial, sintió un escalofrío de terror que le heló la sangre. Intentó desenvainar su puñal, pero sus manos temblaban incontrolablemente.
La Llorona se abalanzó sobre él, sus garras afiladas rasgando su ropa, su aliento fétido quemándole la cara. El grito del charro negro se perdió en el lamento de la Llorona, su valentía se desvaneció, reemplazada por un terror absoluto. La Llorona lo arrastró hacia la oscuridad, su llanto convirtiéndose en un eco que resonaba en el silencio del cementerio. Al amanecer, solo quedó el silencio, el tequila derramado, el puñal de obsidiana tirado en el suelo, y el eco del grito del charro negro, una advertencia para aquellos que se atrevan a retar a la Llorona. Su valentía se convirtió en su perdición, su desafío, en su sentencia de muerte. Y tú que nos escuchas, dinos si has tenido una experiencia con la Llorona, si llegaste hasta el final del video, cuál fue tu relato favorito, comenta, comparte y suscríbete, gracias.